Wangalizi watukufu, mdjoka ngamridungao, wa rehema na amani hodju yahanyu nazimwendeleeni. Ntsosa na salamu hodju yahanyu, ndo hamba assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani handani ndo tsoka ngamtsaho usamaha. Enamna nakaza ze rebani zinu kana mdjoka natsika hazini. Halafu le dzitso lindjiya mba hindru, halafu ngamtabiho ho yeo. Wange kawadjibu nimtsaheni samaha, enamna nakaza ze rebani zinu. Hauka yo tsi kawaida yahangu mi kado kaza rebani ndzidu. Kwezi watukufu wa Komori. Hama de heli nikomwambiyani, si maranya wa Komori. Iwadjibu ridje pvanu, ridje rishemeze le dandzi la mtrumwa Mungu. Ikao usiku wa leo inu, ngaridjuwa ukana, e kiislamu yahatru, si he endraru, si henda ho mazamoni, ritowa ze fatiha, rizisahilisha Mnyezi Mungu, ili Mnyezi Mungu yarehemu owafu wahatru. Epvo nge usiku wa leo inu tsika hudja pvanu ndje nipvehe omuhono wa tanga, wahe Komori yahatru, enamna ikao ndo yarengwa, yarendwa hindru shitso hindru, ikawadjibu mndru hama ndami usiku wa leo inu ndje nitekeleze ze wadjibu zahangu nado pvehe omuhono wa tanga wahe Komori yahatru, enamna ikao nde Komori opvanu ikao ndo yarema. Msikitifu mdziro, handani handani ngaridjo ndjiya harumwa e mada, yokaya usiku wa juzi, rirambwa rika usherehi feti ya maha 48, ikao maha 48 ya misère, ya maesha madziro, ya taabu ndziro, sha wa ima ikawadjibu, wandru hama ndasi olio saramba si wa Komori, rihudhuriye besha karidjabuliwa ukana rirambwa ukana ye ile kadine indépendance, au rambe ulado ukumbi wa mbari na Azali Assoumani. Voilà. Haukaya, ari amini ukana hena mwana Mkomori kadjaka udjuwa yadjitamke au yadjitekeleze harumwa ukumbi wa mbari na Azali Assoumani, ikao ndo wakaufanyishiha le 6 juillet. Sha izo mimi opvande hangu nakandza ndrongozo wanama. Narirentsi ze tabiri wandru ukana baraka ba ngarambuwa ukana. Eba naridjoka helewa namnadje. Ya ukale criminel lambwa Azali Assoumani osubuti yambe ukaya. Yadjifahari. Yambe ukana halalika raisi wa ntsi harudi hadja harumwa entsi ya Komori. C'est normal. Azali Assoumani, c'est normal. Parce que dictateur plus dictateur est égal criminel. We dictateur, hulalika dictateur, yapvo lazima est égal à criminel. Iyo ya mwando. Halafu, ilazimu uone haya. Ze ntsi za ulimengu wendao, ikao nde ze ntsi ye namna zi évoluéo, wakaulalika wadjeni, wadje harumwa ntsi yahao, ikao, tsi madji, tsi mwenje, tsi msomo, tsi mbendrwa hula, tsi unono. Yo aibu. Nge pvanu lelo alaka Mnyezi Mungu, o wandru ikao wamba ngwashangiriyao le criminel lambwa Azali Assoumani. Wadjisababisha ukana ari ngapvaundrwao lopitali. Pvanu, ye mdjinga woyi, hakantsi sawa na Makufuli. Ehe, nge izo, le kukuruba linu, lafanya, nizo Makufuli yafanya, ye tafauti ngiyo ndahu. Kamna udjuwa lelo, mdje mrambiye ukana, ari pvaundrwa lopitali, ngapvaundrwao lopitali El Maarouf, ikao, e lopitali El Maarouf bwa Komori, irende hado shandzo, sha umeleya, harumwa entsi ya Komori. Hauka pvala ngapvo wandru, wanashe wahatru, sha Mnyezi Mungu nawadjaanliye, Mnyezi Mungu yawanike wo unono, wo ubaliya wana, wawapvahara. Wambe mwana woyi kadjalamba hindru, na pvala ika mndru atowa ze riali 200 zila, ila mndru katsusikini yaye mdzadze, sha mndru ngusikini ye mwana. Inde zahundra Azali Assoumani ne lopitali El Maarouf hukaya heyantsu kaya, shinu ndo shambo, shinu ndo shandzo, unu ndo mshele wa umeleya, nde lopitali El Maarouf. Nge yapvo kweli alaka Mnyezi Mungu karina udjuwa risababishiwa, maha 48, Ike mafudjari hama nda yanu, makrimineli hama nda yanu warenge ntsi, alaka Mnyezi Mungu ike kweli, Wakomori ngaridjoka waremelea kotsi bari, alaka Mnyezi Mungu aringa pvambao pvatrilwa pare, ritsodjo enda upvi, pvamundru wa lopitali, pvanu. Maskini, maskini Komori yahatru. Maskini Komori yahatru. Ewa nge watukufu wa Komori, tsandzani mrongozeni nimwambieni ukana, alaka Mnyezi Mungu nde ntsi yahatru. Ngarikozao sontsi pia wa imma, nge lazimu hena mdzima ndasi yashinde yadjitanabahishe, yahwelewe ukana Ikomori ngekozao, mwana Mkomori ngukozo. Karina udjuwa ridje rishangiriye makrimineli, rishangiriye madiktateri, alaka Mnyezi Mungu rudjwamba ukana ngwafanyao, e ngwafanyao ndrongoo hindri. Ngwafanyao ndrongoo hindri. Ike kweli leo juzi yahe fête ila, harumwa e milliard zaharamiwa, nge faida hindri bo Komori? Nge baki yadjadja wakati ya ukana e milliard yaka uharamiwa, zisima zamba zina mbuha, e baki yadjadja wakati pvoko yo aminu ka yo tani ya sima, yadjo nende yalekeze she isima, no Wakomori wahundre madji. Hauka pvanu, wakati si Wakomori nariketsi pvanu, wakati mndru ado djifikiriliya ukana asha. Nge pvanu alaka Mnyezi Mungu ngariwaniliyao le djidjinga linu. Azali Assoumani lila djindru djidjinga. Wallahi billah rasuli. Nyi wandru mwambao ngamdefandao e mbaye zinu, maskini ani ngamumsikini yoni. Haukaya, zinu si uzamba. Yauka mwanadamu hama ndola, yarenga ntsi, alaka Mnyezi Mungu, maha 48. Ike Komori ndapvala pvapvo, ha misafara yadjuho yendo yefanya ikao Wakomori, kwatsu zaliwa marunda, kwatsu zaliwa natija. Ala kulli hali, nariketsi rikubaliane ukaya karidjadjo andza riyengo wandru wanu, ukana karina djo uyeshi sina masera ikao yalo ho mbinguni, e masera yahatru nda wanu. Sha lazima ridje riwarongoze riwambiye ukana Allah, Allah, tsi nde namna inu, e mwana Mkomori ngukozo. Na msane mhauwe bo wedzi. Uke mwana Mkomori ngukozo. Ede hali inu hata ndi. Nge pvanu usiku mdjoka usahilishe mwana Mkomori ndi. Nge pvanu leo ngamwambao ngamwendo harumwa voti za 2024, mnike wasuya ne mwana Mkomori ndrongoo hindri. Yeba ika mkana za ufanya 2024 kedjabidi ke mzifanye apvaha, pvo mlo na yentsi. Sha holiho nyi wandru wendza shonga, kamtsina mdjo ufanya. Kwezi watukufu wa Komori, lazima wandru hama ndasi ridje rishemeze le dandzi la mtrumwa Mungu, entsi yahatru ikao ndo pvanu yarema. Risikini yentsi yahatru ndingo siba mwaminu ukana, kapvatsi mndru hozwa ne ntsi, ne mwanantsi. Tsi ndo waka juzi, tsi ndo waka djana, tsi ndo walo leo. Ewa nge ala kulli hali, tsi nde namna iyo. Karina udjo warienshi hama zinyama. Na wandru wadjina wela welatsa. Na wandru wadjina wenda he mindru, na wandru wadjina werenge magari yahatru wepashiya ala kulli hali. Tsi nde namna iyo. Kwezi watukufu wa Komori. Eka tsi kantsi pvanu mi mwambiyani ndrongoo ya ukana mi raiya Mkomori. Mi tsi mndru politicien, sha mi raiya Mkomori, ya lazimu nambe ezi ndrwao ho fubani hangu. Kwezi wananya watukufu, narikubaliane, ndo wakati yabidi, haina bangano, haina kufuru, rikentsi ritriye e madhwalimu warenge ntsi yahatru rangu juzi unda djana, riwatriye e maya ho dzitsoni. Edjoka ukoza ngudjoka ukoza, etsudjoka ukoza yo problème yahe, sha yo wadjibu wandru hama ndasi holiho karitsurumilwa, holiho karitsuhulwa ha zipvandre za mfi, yapvo ndo yo wadjibu wandru hama ndasi ridje pvanu, ridje ridjitamke eza hatru. Kwezi wananyasi opposition, mwamba ngamwanao na criminel lambwao Azali Assoumani, nge ba kweli ngamwanao naye ha ukweli. Tsika handza nidjuzise, haukana ngamwaminu ukana baadhwi ya mashababi, ikao kwana usubuti wahe pvanu wambe zo ikao ndo nambao, hauka baadhwi ya mashababi ikao warendwa hindru djana, wawatikeza mafura djana, apvo ngamwaminu uka ko shababi udjo subuti, yadje pvanu, yadjitamke, hama nde namna nidjitamkao. Sha, Ngamwandzo ndrongoze wandru wamba ngwawano na Azali Assoumani. Mwamba emaesha ngayo madziro. Mwamba kapvatsi mahakama. Izo kweli kapvatsi mahakama, izo kweli emaesha ngayo madziro. Sha tsika handza nimuziseni kwezi. Tengwe lidjitukufu lilo pvanu ngamumrongozoni. Ba tsimwambiyani ukana ze ntsi zapvira zontsi piya, ko mndru yaparo nona harumwa mlango wa biro na matike ya mafura. Sha ngamumrongozoni, nimwambiyeni ukana, yeba kweli mwambao uka ngapvo maesha madziro harumwa entsi ya Komori. Yeba kweli ngamwambao uka kapvatsi mahakama harumwa entsi ya Komori. Kwezi watukufu. Ngamhandiso wa mwando. Bwana waziri Madali, ukane wizara yahe mahakama, wakati ya Sambi. Bwelasa ya ndalipvi, wale hantsi harumwa emahakama ya Komori, idjeke leo emahakama ngayo mayi. Waziri Madali, ngaresheleao ndrongoo wakati ikao Sambi yaonesa ukana ngwandzo mahakama yake ya za kweli ikao hamba ngwendo yarenge wadjeni, wadje wake harumwa emahakama waendese ha usawa. E waziri Madali izo wafanya ndazi? Waziri Madali ilazimu ngasina wanazioni wa maha 20 walo université. Ngasina wanazioni walo maha 17 bwa Komori walo université. E waziri Madali izo wafanya ndazi? Waziri Madali hudja wamba ukana nge bidiyo ya ukana avantu yaho wadjeni, sha narirenge wana wa Komori wende wafanye formation ya mahakama. Tsika ufikiri uka bo waziri Madali ngwendo warenge wanazioni wa maha 15, wa maha 20, wende wafanye formation. Sha izo wafanya hindri? Hatuhumu, ikao pvaka mndru hurwa, bo waziri Madali, hurenge. E wandru wawarenga wenda wakofanye formation wandru hindri? Ma prisonniers. Ma prisonniers bo waziri Madali. Haukaya, handani handani ngapvo Hafidhu, ngapvo Djaya Hamada Shafi. Ntsuvu mbo wasaya, hauka ngamdjuo wendji. Hurenge ma prisonniers wao, ndo wandru wakwendende wafanye formation ya kimahakama. Ehe. Nge leo waziri Madali ngodjo kodja wambe mahakama ngayo mayi namnadje? Pvo kwa udjuwe zo wakaufanya. Wo mndru hura ikao ndo waurenga, ho wandru wakwendende wafanye formation, na ngamdjuo bwa Komori ukaya haina mndru wendo wafanye magistrat, weyo ufanya maha 15 ya kimagistrat. O wandru wala wende wafanye maha 4. Wadja warenge mahakama Komori ngwendesao. Ehe, nge apvo bo waziri Madali, ukaandza mahakama ya wasuli ndapvi? Waziri mtukufu Fahami, ukane wizara yahe mahakama, bwelasa ya ndalipvi walikaza idjeke leo, o wadja pvanu, wadjo mowe mahakama. Pvanu, narikentsi pvanu ndo wakati ya kubaliana, ridjwambilana. Eka kamtsusubutu zamba, mi ndjaparo pvwa tike ya mafura, wala ndjaparo tilwa hazini, rangu zezi zapvira, rangu wakati ezi yataki hata apvaha, ko dhwamana udjo subutu paro mbokani pvwa tike ya mafura. Yapvo yo wadjibu mndru hama ndami ndje pvanu, hauka mdjo kana wa Komori wendji kwana usubutu wadje pvanu, wa dénoncer izo ikao ndo rizidjuwao. Hapvo yaka warengwa hazini, hapvo yaka wakaunikwa 10 000 francs, hapvo yaka wakaunikwa tike za mafura. Mi mndru hama ndami ko mndru, udjo subutu paro dja pvanu, yadja paro, tsi dhwamana, hau dhwalimu, udjo subutu dje pvanu paro mbokana paro nipva 10 euros, randzi, ike leo ngamwavumbuo, ngwadjo kaunipara wanambia ukana tsi haki, parce que pvala rurende zema. Voilà. Osikitifu hangu, ngamsikitiho. Nyinyi nyi madhwalimu. Rowaka juzi, rowaka djana, rowalo leo. Ehe, nge tarehi hindrini. Leo mwamba ngamwano na Azali, hau leo mwamba ngamwano na maesha madziro, hau dictateur. Nge izo mwafanya hindrini djana, le bwelasa mwalikaza. Wandru wakana baraka, pvanu, ndo wakati yabidi ridjo mwambiani. Hasani Hamadi uka gouverneur harumwa lesiwa la Ngazidja. Hudja hutowa terme yamba ukana, e yatsusindi hale gari kana upashia. Ila tsi twabia. Nge zuliliya ndro, au zuliliya nayi. Nge Ngazidja yahatru huyasulisha ndapvi? Ngezo wafanya ndazi, bo Hassan Hamadi. Mamadu, ukane finance, rangu rane djazalwa, Mamadu huwaswilishe ntsi yahatru ndapvi. Idje ke leo, ngapvo wandru wahurema lao kotsi. Narikubaliane, wandru wakana baraka. Karina udjuwa rikentsi pvanu. Rambe ngariwano na dictateur. Rirudi tsena ho dingoni, ridjo ridjo hundra wandru, wala wandru wangamize ntsi yahatru, warudi wadjo rila namo. Ngarimwambiyao ni leo. Mamadu, ukane finance, maha na maha, entsi yahatru huyaswilisha ndahu. Idje ke leo, ngamdjifahariyo, ya uka leo ngamwano na mesha madziro. Ikao emesha madziro yanu, nyi nde mwayatsongeza. Eza sababisha leo, eshababi ulo harumwa mesha madziro, ndanyi. Pvo mwakane ntsi inu, mwatsupanga mishindzi mema, ya uhifadhwi Komori ne mwana Mkomori. Yapvo leo, kamna udjuwa mwambe ukaya, ngamwano na criminel lambwao Azali Assoumani. Nyi ma criminel raha na Azali Assoumani. Non, non, nyi ma criminel. Na mdje pvanu mdjo rambiya. Ye izo mwafanya hindri. Yele bwe lasa mwalikaza ndali. Nyontsi piya mbira harumwa emahakama yayo. Ngezo mwafanya ndazi. Sambi hadja pvanu, hadja hamba ukaya haina mndru udjo renga le foto lahe waziri, halafishe, ngudjo amba ukana cet homme a trahi. Sambi kadjazifanya, harenge mawaziri wawo, waka wedzi, harumwa ezi ya Sambi. Halafu izo kamtswandza rizambe. Emawaziri, wakaona Sambi, waka harumwa entsi inu, waka uhiba, wangamiza yentsi inu. Leo ngamwambao emesha ngao madziro, nyi nde mwayatsongeza. Lazima redja pvanu rizambe, ba ngari amini uka si wana wa Komori, ra amini ukana ngarihozwao ne Komori, ne mwana Mkomori. Leo eka ngapvo wandru watsusubutu mbenuliyani wamwambiyani. Wa wandru waka umatike za mafura wakati ya Sidi yaka député. Mi Sidi yeka ndji. SMS yeka ndji. Mamadu yeka ndji. Sha ikundi shapvira harumwa entsi inu yontsi piya kapvatsi hata mndru kondjuwa. Mimi. Sha ngamdjuwa ezo mwarende entsi, e Komori ne mwana Mkomori. Yo wadjibu mndru hama ndami ya uka mimi ngam amini uka tsi amini Mnyezi Mungu. Tsina udjuwa, nambe Azali criminel, Azali dictateur, no apvo pvanyu nyi ma dictateur, nyi ma criminel. Hauka kamdjaswilishe Komori, kamdjaswilisha ne mwana Mkomori. Ezo mwafanya ndazi. Na nyi mkane ntsi inu. Eka ngapvo wandru watsusubutu mdjibuni. Eka ngapvo wandru watsusubutu mrongozani. Yo wadjibu mimi ndje nimrongozeni, hauka kwa mndru ya paro nipvatike ya mafura. Emana nsubutu ndrongowao, ndo ko mi tsi mezi rangu pvo tasi. Ndja paro rema mlango wa mndru wa siasa. Epvo nge nganimwambiyoni, nyi wandru mwamba ngamwano na Azali. Heze ndrabo, no unafiki. Na mdje mwane na Azali ba nyi nde mwandzo yezi. Mwana slogan tsa ila mdingo amba ukana, kamtsuyelewe maraiya, be maraiya kwatsukiriwa sopareni. Na mdje mtrende, ba nyi nde mwandzo ziri za yezi. Mimi tsina udjo sopareni ntrende, ni ulwa nife, na pvo mke yapvo. Na mbeho wana hanyu, no wananyashe hanyu, ba nyi nde mwamba ngamwandzo ziri za yezi. Na mrilawe. Thumma na mrilawe si maraiya. Eka ngarikozao, ngaridjangajeo. E namna rikozao. Sha kamna udja udja pvanu, mdje mdo sababisha, mwambe maraiya kamtsuwelewa. Si nde ritsomwelewani hauka nyi wanafiki, nyi wedzi. Nyi wandru mwamba ngamwano na Azali ngarimrambuwao ni ze twabiya ikao ndo mwarende ntsi yahatru. Nyontsi piya nyi wedzi. Ngarimwambiyao. Ngamdjo kauri nikale so hindri. Yengo sheleyo bo Tosha Djohar. Tosha Djohar uka député harumwa le jumba la mawakala la Hamramba. Ngwesheleyo zo wazamba. Izo wazamba kudjafanya malezi ya maudu. Hauka hindri ni, o wakati pvandjiya o mbalibala, harumwa le jumba la Nabonge hula Hamramba, Wewe, wawe, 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 huoneso ukaya, nge lazimu wo, pvake, wandru warenge shononde, wafuse magari ye mipira. Na pvo ngawe député bo Tosha Djohar. Ehe. Tosha Djohar ngodjo kodja unike leso hindri, bo Tosha Djohar. Yengo sheleyo bo Ridja. Ridja wewe hukaba. Huvalide ze assises. Huzamba wawe, wawe, wawe. Uka Sambi hadhulumu ye ntsi inu. Koma lelo za barindi ni bo Ridja udjo kodja wambe ukana Sambi ye mdru, Sambi ye mwema. Sambi harahara. Harahara na hindri. Pvanu Sambi haridhulumu. Pvanu namkeradhi dingosi. Ngamdjokana e video yinu ngapvadjoka wandru wadjeshoke. Yo problème yahawo. Sha mimi pour moi, lazima nambe ze kweli. Mi nde ukozo, mi shababi mkomori ngamwandzo mashababi wambao kweli, mashababi wa mawatwaniya. Ntsuhandza mashababi wao tike za mafura. Ntsuhandza. Halafu ngaruhambiyao bo Ridja, juzi huroha, hwende Senegali, wende wadailiye Sumani Sonko ze haki zahahe, no yapvo bo Ridja ze haki zahaho zidhulumiwa, koma za barindi ni utso udja Komori, wadja wawaniliya ze haki zahaho, bo Ridja. Ka kweli wewe wavuka. Non, non, karina udjuwa ridja rikentsi pvanu, ridwa pvamba mapvambo, rerendwa sinema, na dessin animé, dessin animé ya hindri. Nge nganimwambiyoni. Ngasi pvadzima izo kweli ramba ngariwano na criminel, na dictateur wambwa Azali Assoumani. Sha nyi ma criminel. Kamdjazaliya Komori inu heri ne mwana mkomori. Ehe. Ngezo mze Souley Lbaki. Hakana Ngazidja inu. Aizo yafanya Ngazidja ndapva. Idjeke lelo juzi, yamba ngeda ina Azali. Yatsurudi yantilwa mba, yatsunikwa hazi, yarudi lelo yamba nge kinyume na Azali. Namretse sinema, pvanu ngamhadao mba. Nge pvanu ngamshangazo mba. Ko ngaridjuwao ze twabiya zahanyu, nyontsi piya, rika ufikiri ukana mrutadi. Heze mbi mwarende ntsi inu, heze twabiya mungufu mwarende ntsi inu. Pvanu sisi, ngaritsahao mashababi waza kweli, walo ne rumbi ne ntsi inu, sha tsi ndanyi, bo madhwalimu washonga. Ranyi mwakana ntsi juzi, ranyi mwakana ntsi djana, ranyi mlo leo, nyi wandru wendza shonga, ne ntsi ya Komori, ne mwana mkomori. Kanga wandru watsusubutu uzamba, kanga wandru watsusubutu mwambiyani, wallahi lelo tsidjani mtsongoze ne shaya, ukana mrentsi. Nyi nde mwamba ngamwandzo ziri za yezi na mdjushiye ze kanape zahanyu. Ba ngaridjuwao ezo mwatsimbe ntsi inu, kamdjazalisa heri ye ntsi inu ne mwana ntsi. Ngamdjoka urambiya ndrongo hindri. Pvanu lelo ngapvo wandru wahao pvanu, wadjibu uwo wandru. Ba ngwa défendre wandru, ngwa défendre wandru hindri. Watsi ngo défendre mabwidzi. O wandru walo kinyume na Azali lelo, wanu wedzi. Rizamba, hauka kapvatsi mndru yahozwa ne Komori ne mwana mkomori. Ngamdjoka udja mrambe ndrongo hindri. Ko nyontsi piya mka mawaziri, mka madirecteur, mka na zidara za mahakama. Ezo mwafanya ndazi, idjeke lelo zidjomolwa. Halafu lelo mdje mdopvira mwerambiyo ukana pvanu zankili zatru zipoteya. Ngamrambiyao leso na falsafa. Hindri. Pvo mwamba ngamwandzo mwane na criminel, lamba wa Azali Assoumani. Ema na mtsowana nilo hindri. Mdje mdopvira mwefanya scénario ya discours, discours hindri. Kwentsi yahatru inu pvanu ya waswili ndanyi, bo madhwalimu ya shonga. Mwadjuwa mwadje zanyu Ulaya, nano walo pvanu. E safara lelo inu karina humbani nafasi. Eka ngapvo wandru wadoma tike za mafura, o wakati ezi ya Sambi, nezi ya Ikililu, nezi ya Azali, tsi mwengoni mwami. Hawe dhwalimu uwo yadje pvanu, yadje yambe ukana haparwa ni pva tike ya mafura. Inde mana ya wadjibu yahangu lelo, na subuti, ye midjindru inu yontsi piya, ni gabiliyo, hauka ngamdjuwao ze twabiya mbungufu zahao, warenda ye ntsi ne mwana ntsi. Kwezi watukufu, mashababi, mabani hangu, mashababi, randzao entsi yahatru. Narikubaliane uka entsi yahatru ireme pvadziro, yangamia. Tsandza nimrongozeni mashababi, mabani hangu, raza ya ralela rilelao. Rikubaliane uka kapvatsi mahakama. Sha, ngamumnikoni mfano. Mahakama yanu zinu sharia zavotewa, zehantsiwa, harumwa ze loi. Kazitsurumilwa ze sharia, izo kweli. Sha ngamdjo nimwambieni ukana mahakama yanu, si mashababi si nde ridjo uyabadili yake mema, hau riyabulie yake mayi. Ha hindri? Ze sharia mshindzi, ziko ukao mahakama yanu mabuku na kapvana zandzihwa, ziko ubadilishiwa, ani, ziko udjuwa udjuha hula, zidja hunu. Yeko uzibadilisha, uwo nde mndru wa mahakama, nwe mndru wa mahakama, uwo mwanadamu hama ndasi. Nge kwezi mashababi mabani hangu, wallahi, inde ntsi yahatru. Ngamrongozo mashababi, watsowa mezi hama ndami. Watso harumwa dingo la ezi hama ndami. Watso harumwa dingo la kinyume na ezi ma opposition hama ndami. Ngamumrongozoni nyi mashababi. Owadjo badilishe mahakama ndasi. Si nde ridjo utsaua yake mema hau yake mayi. Ha hindri? Ngaridjuwao procureur général opvahanu yalalao. Ngaridjuwao pvahanu juge yalalao. Ra procureur de la République, ra procureur général. Ngaridjuwao pvahanu walalao. Yo ya mwando. Ye baki yadjadjo wakati si mashababi ratsaha mahakama ya za kweli, na ndo ko wandru wanu, eka wafanya maladresse. Karitsu watsaha, hauka pvanu yambwa itwamaya ya mndru nde mwana. Ngaridjuwao wana hao ze likoli wasomeyao. Ye baki yadjadjo wakati, kwezi mashababi, rafanya révolution ya za kweli. Rarenga mwana wa procureur général, hau mwana wa procureur de la République, hau mwana wa juge, ramrenga mateka, renda ramwangamiza. Hauka mwamini ukana apvo risahilishe mahakama ya Komori. Izo ridjofanya mwana wa procureur lelo, maudu kapvatsi procureur udjodja yapvo, yasubuti yake kastahi za sharia, za lazimu zistahilwa. Apvo ngamwamini uka si mashababi, ritso urumilwa harumwa ezi. Ritso watike za mafura, ngamwamini uka wakati nda uwo, efikira yahangu nda inu, ndo ukana ritsahe mwana wa procureur général, mwana wa procureur de la République, mwana wa juge. Izo e juge yadjo utsimba nayi, ritsimbe mwana hahe nayi. Sa ridjo kaulawa, intsi nde ntsi, untsi ndo hatru. Sha lazima pvake tarehi ili yaho wadjao. E ma procureur wala lelo ngwadjo ka uretraite, ngwadjo ka henda zao maudu. Ehe, ngapvadjo dja ma procureur wandru wadjina. Ha? Ngapvadjo dja ma procureur wandru wadjina. Hauka intsi yahatru, karina udjuwa ritsoipva wandru, hoka lelo. Ha? Ho mahakama, pvarende hama mbadziwa. Eke procureur wala katsuyelewana ne procureur wa ilo baya, apvo kapvatsi dossier djo henda. Nge lazimu e procureur wola, yahundre o mkatiyo yarudi yapve ne procureur ne juge woyi. Yo hatwari ndziro, nge kamkaradhi mashababi hama ndami, hama ndami ntso urumilwa, hama ndami ntso hima harumwa mlango na matike ya mafura. Sha nadjitowa harumwa le djafomo langu, karikaradhi, be mahakama nu si nde ridjo hihauwa. Rarengo wana hao en otage. Rawarenda nayi, waka kwa wao, be twamaya ya mndru nde mwana. Rangamizo wana ho wandru wanu, ba mwamini ukana pvo maudu ngapvadjo ka mahakama za kweli. Kwezi watukufu, ngamwamini ukana yo wadjibu, upande wahangu ukana mi raiya mkomori nikozao. Ka ngapvo maraiya mashababi watso amini uka ngwakozao, sha ngamwamini ukana mimi pour moi, ngamkozo, yo wadjibu katsi dja pvanu, ndje nipvirilie nionese utukivu no ulanifu, wahe madhwalimu ya shonga warenge ntsi yahatru, waende sawa. Ukaya, Wakomori mndru nadjuzise, alaka Mnyezi Mungu. Nge pvanu, Houmed Msaidie, hakana ankiba ya Komori, ankiba ya Komori ndja shonga. Houmed Msaidie, hadjarenge waziri wahe ledima. Ngamwona uka ledima hata lindja shonga ba hata lavani ketsi na bei. Nge waye nde mndru djoka urinika leso maudu yarambia ukana ye Komori ngedjoka endelea. Kamtsona uka bo mashababi nyi wajinga. Nge pvanu mndru djabelu. Yakana ze kaderi ne ze sifaderi. Mda wa maha 37. Ye ze kaderi ne ze sifaderi zandja shonga. Eba mndru djabelu, waye nde mndru kangudjo yanika Wakomori leso. Kamtsono uka bo mashababi yapvo mdja shonga. Ukaya, pvanu ngarirumwao ni madjulungwe. Ngarumwa ni wanadamu watsona hata ankili, watsona hata vision. Ezi nsikitishao, ngamhundro wanama, walo Farantsa, wadjo Komori, ambe seza ankili zahao ngazitawao harumwa ye avion. Ngwadjo aéroport ya Moroni yapvo, ngwasubutu ngwambo ukana Komori tout va bien. Na pvo mndru haka salle d'attente, pvondze harumwa climatisé. Ze colis zahe hazirenge heli ya unafasia. Hadja Komori, ye aéroport nda ila wakati ya Ali Swalihi. Haroha pvondze ze pare nda zila wizo zihoboha. Halafu ngo parisa mwana Mkomori kweli ngulo Ulaya yadja Komori, yamba hari Komori tout va bien. Ambe se pvanu ngamremao sindano za kiudjifumu wa Farantsa. Kwezi watukufu wa Komori, yo wadjibu mndru wa madami, uka mimi tsimwambia nendro, uka mi raia, mi shababi Mkomori, ikao ngamkozo, nezi nihundrao, kanga wandru watsusubutu zamba, bari ngwadjo kahenda prison, yo problème yahao, mi tsende prison, tsende prison, tsende prison. Opvanu nalala ndo pvanu emadhwalimu ya shonga yanu warenge ntsi walalao. Yesiyo nanyaliya ndo pvanu emadhwalimu yanu pia wanyaliya, yesiyo yo ndzima. Yapvo ntsu amini ukana tsidjo paro kamhara, hizo ikao ndo ni aminiyo, hizo ikao ndo nifikiriyo. Kwezi watukufu wanama mashababi wa Komori. Tsidjo mtafadhwalini haukana hama ndizo niko uzamba. Mkera the dingosi. Ba emndru riwano naye hambwa criminel lambwa Azali Assoumani, Assoumani dzitso dzima. Wo nde mndru riwano naye, sha karitsuwana na maranya. Epvo nge tsidjo andza rirentsi le bangano, no fedhehilana, neze kufuru. Za ukari djibuliane si maranya wasi ha wasi, ya ukari amini ukana ngarirumwao ni wendza shonga. Lelo ritsidje risababishiwa, ridjimana si maranya, ha wandru wendza shonga, ikao kwatsuhozwa ne ntsi, kwatsuhozwa ne mwanantsi. Tsidjo mwombani, wanama watukufu rilo harumwa ze réseaux zinu. Bangano dingo hi likaze kifu, risamilihane. Haina mndru yasamihe mwananya. Haina mndru yelewe ukana omwendo ikao ndo wandru wakauwenda tsi mwendo wa kibinadamu. Ili riamini ukana inde Komori yahatru, ridjuse Komori yahatru. Sha rirentsi ndrongo za ufedhehilana, ola mdjibu ola, mdjibu ola. Hauka muamini ukana kazitsina mradi. Wakomori wontsi pia ikao ndo mridungao. Tsidjo mwombani, ukana haina mndru ngena emba risala yahe, hau haina mndru ngena opvezo wa matso wahe, ukana ari amini ukana ze mbwana ikao ndo riaminiyo, hau ze mbwana ikao ndo ra omwendo rakano djana, wetsi ndo mwendo ikao ndo rilo nuwo lelo, ukana ngari amini ukana haina mndru ngena vision, ne mbanki lititi Mnyezi Mungu ikao ndo yamkusudiyayo. Epvo nge ika wadjibu osiku wa lelo inu, ridje risome ehitima yahe ndraru, yahe Komori pvo yahafa, na ndapvo yarengwa nele criminel lambwa Azali Assoumani, yatso udjidjuwa, uka pvanu lo criminel, wetsi nde mndru wakabidi lelo dje wepvanu ndo amba ukana pvatolwa visa, wandru kwatswenda visa hudiwaza ukana Senegali, Egypte, wana wa Komori wakahenda, wenda wefanye misomo yahao, pvatsina visa, ye permis ya Komori, ikahenda, ikaurumishiha Farantsa, sha rangu wahadja, hudja huitra shonga, ketsurumishiha, apvo wetsi nde mndru wadjoka uhapvanu udje urinike leso, wambe ukana, ngawe na mdjeni yahadja. Kazirendwa. Haukana, harumwa dunia humbishiha, zila kazirendwa hoka mdjeni, yadje yarenge mrongo harumwa feti. Ya feti ya uhuru. Sha pvo yakabwa Azali Assoumani, we mdjinga, ngodjofa mdjinga. Ngodjofa mdjinga. Sha yo lazima rizambe, ili mshanje, ili mbadili. Haukaya rimwambiyani ndro, kaka mtsina leso ya unike mwana Mkomori. Sha ndo ukaya zitswa zihu na mbanku bahi. Yapvo kamtsuonesa ulela ntsi, ondro ukana baraka. Yepvo nge kwezi wananyasi, mwiyao pvanu mdefandeo embaezi ya makrimineli inu, embaezi ya kifujari inu, ala kulli hali namkena falsafa za uonesa ukana mkena argument, ba nyi mashababi, mrentso ujinga no ulaba. Ana mrentso ujinga no ulaba. Montsi mbili pvanu riha pvanu ramba ukana ye mbaezi inu ngerumao nayi. Azali linu dictateur, Azali linu criminel. Halafu mwe yapvo mdo pvira mwamba ukana ritsivumbuwe raisi wahanyu. Wandro. Wandro, ko randza, rakaridjandza, ye nde raisi urirumo. Halafu pvake pvake wandru pvanu wado pvira mba ukana, ngwadefandao le kurukuba, la halo la mbwaza la Sumani, mrentso ujinga hanyu. Hayi, emkera dhidi ngosi. Ba nganyi mashababi, mwambe mba ndrongo idjo faidishe mwana mkomori, mwambe mba pvisa ndrongo za kileso, za unike shababi mkomori maudu leso. Sha mke yapvo mdo pvira mwamba ndrongo za ulaba na ujinga. Kamtsono kana nganyina wana, nganyina ndruwashe. Halafu mwe hapvanu mwamba ndrongo za kiujinga. Ya ukana ngamdjibu opposition ba kwatsina ndrongo zahawo. Ngeye pvanu ze ndrongo zahanyu mfanyo ndazi. Nyi wandru mwamba mrenge ntsi yahatru. Ha? Pvanu izo mfanyao harumwa entsi yahatru ndazi. Alaka Mnyezi Mungu. Ngena mkena argument. Bari mwambia nukana ngarirumwao ni makrimineli, madiktateri, wedzi tsena. Kwezi watukufu wa Komori, antukari mwambiani ndro ndro ndro. Nyi wandru mwanona Azali, namkera dhidi ngosi. Mrentsi ze ndrabo no unafiki wahanyu. Ba ngaridjuwa ukana nyi wandru wanafiki, rangu pvo tasi. Pvanu si karidjakandza rido zamba. Sha rika ufikiri ukana nyi wandru mwarutadi. Sha ridja rihundru ka kamdjarutadi. Hau mdje mrifanyile bila. Hau hena mdzima pvo namvumbuwa. Nyi wandru mwakane mahakama juzi, izo mwafanya, nele bwe la sa mwalikaza, nizo mwasababisha lelo pvadjoka uka mahakama za kweli. Nyontsi pia mbiri yapvo, mli, nyine ze fami, mwaha majumba, halafu kamtsina haja ne Komori ne mwana mkomori lelo mdje mdo pvira mwambe ukana, e mahakama ngao mayi. Kapvatsi sharia, ezo yabidi afanye ndo, konda nyi mwakaya, no mranganya za sharia, mranganye mahakama. Ha pato lahanyu, neze faida zahanyu. Nge lelo ngamdjo kodja mwambe ukana wa Komori ukana, kapvatsi mahakama, e yadjoka uyalekeza ndo. Na mrentso ujinga hanyu. Mrentso ujinga wahanyu. Kari lelo mndru aheya pvanu. Ha, washima, mi ngamsutene Sambi, voilà. Yapvo, hena ndrongo mbi za Sambi yazifanya, mi ntsi ndaye, wala, ngamumungo mono. Ayi, namrentse sinema hanyu. Ha, mimi ngamsutene Mamadu, yapvo, hama msutene Mwinyi Baraka, yapvo, ayi, mrentse sinema hanyu. Bo widzi unu wontsi pia wanu wafanywa widzi unu. Wangamize Komori ne mwana mkomori, ezo rahundra ndazi. Ngamfikiri uka ila haki. Sambi haka pvanu, hadhulumu wana wa Komori, harambiya ndrabo. Kamtswandza rizambe, bari ngamshangiro Sambi. Fouche-moi la paix là. Fouche-moi la paix. Ngamtsaho mashababi wa Komori, wadjoka hama ndami, watsuparo watikia mafura, watsuparo tilwa hazini, wake hama ndami, wasubuti wambe, wapoze, wambe ezo ikao ndo ni izambao. Ba ko dhwalimu la juzi na djana, udjo subuti yambe ukana Désiré, hunivumbuo napvo, juzi tsupvatikia mafura, kapvatsi, tsitoreya. Rangu juzi unda djana unda lelo, tsitoreya. E mndru udjo subuti aparo mbo kani pvatikia mafura. Ngenga yo wadjibu yahangu ndje subuti ndje pvanu. Hauka ngapvo mashababi watsosubutu dja pvanu wambani uso. Wamwambiya nuka bo madhwalimu wa juzi na djana. Mrende ntsi yahatru nayi. Kamdjazalise ntsi yahatru heri. Sha mwizalisa shari. Shema na watsosubutu zamba ndoko. Waparo tilwa hazini. Waparo pvwatike za mafura. Ngendo pve mndru djoko paro mba ntra hazini. Ngendo pve mndru djoko paro mba nipvatike mafura. Tsitoreya, e mndru wo. Nde mana uka yo wadjibu mndru hama ndami, ndje pvanu, ndje ndjibuwe, ndjifahari, remba ezi, ya uvundo ya ushinu iliyo, ro wandru wandzo warenge ezi, wontsi pia wo madiktateri, wontsi pia wo makrimineli. Lazima rizambe, edjo ka uhanyonga ngudjo hanyonga. Yedjo ka ufanya video ya ndjibu ngudjo ndjibu. Yedjo ka ukomante ngudjo komante. Sha lazimu rizambe. Undo wakati ya lazimu rizambe ili maudo wana hatru. Owadjo ka urenga ze dhwamana ili wado djulwa hele ukana warende ntsi yahatru nayi. Kakamdjarizaliya heri harumwa entsi inu. Rawe bo waziri Madali. Rawe bo Abdul Wahab Mnashema. Rawe bo Mwinyi Baraka. Rawe waziri Madali. Rawe bo Fahami. Rawe bo Baruani. Kamdjarizaliya entsi yahatru. Hau mdje mrambiye izo mwafanya zadjomolwa. Terika ntsi pvanu ndo pvira mambo kana ari ritsivumbwe wala. Ba ngasi pvadzima. Sha ngasi pvadzima ha unafiki. Mi tsi mnafiki mimi. Kanga wandru watsudjo kosubutu zamba bari waparo tulwa hazini. Shimafu. Mi ndo mimi. Ko mi kapvatsi mndru ya paro ni badi ero. Lazima rizambe, lazima rimwambiyeni ukaya nyi makrimineli, nyi madiktateri, raha na Azali Assoumani. Ndo pvira mamba ukana kapvatsi voti. Yezo mndru kafanya ndazi, mndru kauziya voti. Ngenyi mwamba ngamwendao, e garantie ngiyo ndahu? Kamtsono kaba nyi wanafiki nyontsi piya. Halafu ndo pvira mwamba ukana, e maraya, kwatsuki ruso pareni, mweza yanyu. Ndo pvedjo kosa pareni. Na ngaridjuwa ze twabiya mwazifanya ntsi. Kamndru kausisa ndo pvi pareni. Ndami mimi. Mi ni mrambu waoni. Nidjuwa ukana nyi makrimineli raha na Azali. Na mwene mwarengo wandru washe hanyu, no wana hanyu, neze famiyi za hanyu, mwasiswa pareni, wo mtsaho ziri za ezi. Sha mimi, ngamdjo djisiswa pareni, e kantsuhundra mba ntsohole, kantsuhundra mba madji, kantsuhundra mba gashi. Nde maesha mshindzi ya hangu. Wallahi mi kadola hamndru, mi tso djisiswa pareni. Ezidjo kaunihundra, zidjo nihundra. Sha uka nsepare na sibabu ndanyi bo maadui bo wendza shonga. Mwamba ngamwano na Azali, e mndru tsi ndami. E mndru tsi ndami. Nge ngamwamini ukana, edjo kaufanya video ya mengu djibu na djibu. Sha lazima ni critiquer makrimineli wanu ili wabadili maudu wana hatru. Wadje waenshi ndro. Hauka mimi nizambao pvanu tsibakisha na mahami, tsibakisha na mwaha, astaghfirullah. Tsibakisha na mezi miraru ho hufa. Mimi, nakantsi pvanu tsibakisha na mezi miraru ho hufa. Hauka mi na maha 42. Apvo ngamfanyo maha 42 na mezi miraru ho hufa. Nge apvo kamtsuandza rimwambiyeni izo mwarende ntsi inu. Ndo pvo wadjo kodja wambiyeni, katsi ndasi. Pvo rilo na mori zambao. Nyontsi piya na mrentsi bo wanafiki wa shonga. Nyi wandru mwamba ngamwano na Azali. Nyi wanafiki. Nyi wandru tsi hindru. Nyi wanayi. Nyi wanayi. Edjo kauhanyonga na henyonga. Tsizamba. Ngamwandzo mundre ziri za ezi, kamtsuandza mtowe ze mali za hanyu, kamtsuandza mtowe ze damu za hanyu. Sha ngamwandzo Désiré nde yawaniliye ezi amnikeni. Shu, hobe, hobe, hobe. Ari ngamwandzao ziri za ezi. Faharidini, na Swabahu Asumani. Ha? No wananya. Ari ngwandzao Mbaye Tambwe, ende yawarenge ezi, yadje yawanike. Napvo mroro, napvo mfuyaro, na mdje zanyu, mrentse sinema yanyu. E shariya shitolwa, mdje pvanu mdje mwane na Azali. Mdjusheze kanape, mrentsi wa uno bwa ntsambu. Ngamdjoka uno bwa ntsambu hata ndahu. Hata ndi. Ko mwamba nyi wandru wa siasa. Tsimwambiyani nyontsi piya. Rawe bo Hasani Hamadi, Tosha Djohari, SMS, Ridja. Ha? Ikari lelo kweli, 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 bo Komori nyi mashababi, mkubali ukana ari makrimineli, krimineli djakiki, ari ngusubuti yadjambe wa Komori ukaya, ari harahara. Krimineli djakiki bo Komori. Ngamsubutu kweli bo mashababi, msubuti mshangiriye makrimineli, madiktateri hama nda wanu. Mdru ema ngamrema ukosi ba ngwambao ni rali zwizili. Henye. Henye. He shababe. Kamka hama ndami. Ba ndjaparo meya. Rangu duniya umbishiya ndjaparo meya. Harumwa mdru wa siasa. Tsi mdru ulo na yezi, tsi mdru ulo kinyume na yezi. Kamka hama ndami. Inde mana niko subuti pvanu tsidja tsitore emidjomba yinu. Tsitore emitsoro yinu. Doko kapvatsi mdru ya paro nrenda hindru. Kapvatsi mdru ya paro nrenda zema. Ko mdru ya paro nipvambe ndro hahe. Inde mana niko subuti tsidjilaiya. Tsifumbue midjindru yinu kanu makrimineli. Yanu madiktateri. Kamka hama ndami. Ra aminu ka ngari waniliya we Komori ne mwana Mkomori. Be katsi hundru, wanama wahundru, apvo e Komori hundru, e mwana Mkomori hahundru. Rane katsi hundru wa miche. Kwezi watukufu wa Komori. Karini mlaheni pvanu, ba mi ntsoka hudja ndjeni, nambe za hangu zilo rohoni. Ya ukana re makrimineli warenge ntsi yahatru wendesao, re makrimineli wamba ngwandzo wawane na Azali, pvanu piya nu makrimineli, yo haki yahangu, edjo kafanya video ngudjo djwa hifanya, moi je m'en fous, mi ndjala shawiri mi na mdru, mi mwana Mkomori nikozao, nidjo kana ngamrumilwa ni madhwalimu, ngamrumwa ni madhwalimu, owandzo wadje warenge ntsi yahatru maudu o madhwalimu. Hau mdru yadje pvanu ambe tsi dhwalimu. Baye mdru wo tsi mtoreya. Ngamdjo mnikani ze catégorie zanyu. Na nyi wandru ma opposition, mwamba ngamwano na Azali. Heze ndrabo no unafiki. Ngamdjo dja pvanu siku nimnikani ze catégorie zanyu, ha mdzima mdzima. Eza tsi no paro ndjiya za mdru, hauka tsi malezi yahangu. Sha eza he ntsi, izo mwari djuruhu, lazima ndje pvanu ha mdzima, ha mdzima, nimvumbue. Kwa mdru djoko shinda nifanye ndrongo. Hata, e mdru wo tsi mtoreya. Re mdru ulo harumwa yezi tsi mtoreya. Re mdru ulo kinyume na yezi tsi mtoreya. Mi mwana Mkomori, mi raia Mkomori. Yo wadjibu nambe. Yo wadjibu ndjitamke, ndjitekeleze. Hauka eka kapvatsi mdru utsusubuti, yaheya pvanu, yadjitamka, yamwambiyani ze kweli, doko owendji wahao, waka wamezi, watrilwa hazini juzi, wapvwatike za mafura, wakandza walole, kwadjakana mahari, wasaidiwa mahari. Nge mdru nadjilaiye pvanu mdru ya djo subuta paro amba, hanipva 10 euros zahahe. E mdru wo nadje, re mdru ulo harumwa yezi, re mdru ulo kinyume na yezi. E mdru wo nadje, ba tsi mtoreya. Inde mana niko djifari. Sabe makrimineli, warenge ntsi yahatru. Karina uwapva nafasi. Karina uwapva nafasi. Inde mana ukana ngamumrongozoni nyi mashababi hama, mke hama ndami. Namdjilaiye, bayi mashababi nyi wandru mlo Ulaya ngamdjo kana kamtsulewa, mba mshahara rali 8000 Komori. Namdjilaiye. Wandru wa mahakama ngaridjo régler mahakama yala. Yedjo renda msadja djo mahakama hula, ngaridjo renge mwana he rimhukumu. Kano paro one mwana he tsena. Lazima rizame. Hauka ngapvo mdru ikao kadjadjo subuti yahe pvanu, yambe, ukaya, ilazimu ye mahakama rishanje, renge wana hawo riwarwe hitswa. Heni warirwao hitswa. Hauka djo kambo kana, hatsina subuti nizambe ba ngudjo kori yende yafungwa, hatsidjo fungwa. Mdje mwende mwanifunge. Na mdje mwende mwanifunge. Pvoro no nyi wedzi. Wadjinga, malaba, mtsofungwa, shamba mdru wa mandami. Nidaweza haki zangu. Ndjo kafunga ndo. Twabu mwezanyu. Twabu mwezanyu. Malaba. Ndjo kabira mwamba kanari. Arongo, atraje, ande afungwa. Sanyu. Toro mtsofungwa nyi wedzi, mtsofungwa kwa shamba mdru wa mandami. Tsitoreya. Twabu mwezanyu. Sinu yatru sinanyi. Nge kwezi watukufu wa mdru rizidi risamihi, rikaze pvanu bo mwindji urengwa, no ye telefoni déchargé. Yapvo ngaridjo onana wakati wasaya tsena, inshallah. Marahaba mendji watukufu. Ngamshukuriyo wanama watukufu wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Komori. Pvatsina udiwaza ze média zontsi pia zikorenga ze video zahangu, zitsambaza. Epvo nge ngamwashukuru marahaba mendji. Ahsantu, marahaba mendji. Ngaridjo onana wakati wasaya tsena. Eka malakal mauti yarihiza, inshallah. Marahaba mendji.